Sisi. Siguro nakita eh. Lola, si Sisi yan. Oh, friend si Lola kay Sisi ba? Sisi, look at me. Sisi. Look to Auntie B. Sisi. Good boy. Good boy ba yan, lalaki? Hindi ka magano. Babae ba yan? Babae. Good girl pala, good girl. Sisi. Oh, Sisi. Sisi. Matangkad niya. Matangkad na poodle yan. Oh, giant. Giant poodle. Si Lola, ano yan, toy? Toy poodle, oo. Si Lola is a toy poodle. Oy, Sisi! Oh, yung cute. Sisi! Si! Sisi, B. Talikod din si. Tingin dito. Tingin dito. Halika mo na kay picture ako si Sisi la. Sisi! Ay! Kaya pala. With another dog. Si another friend. Friend din naman si Sisi. Nagsilo si Lola, oh. Hello! Oy! A lot of friends. It's poodle, sir. Mix. Poodle mix. This one is poodle, giant. Giant poodle. Giant poodle. Giant. Yes, sir. Oh, si Happy. Lola, come here. Kami na. Si Lola, ano yan eh? Ano yan si Lola, oh? Maglalaro talaga si Sisi, oh. Babay na, babay. Oh, maglaro din siya. She want to play. That's why he's staying. Play more. Is poodle also, be? Poodle? Half poodle. Oh. Yes. Next one. It's going to shake Because it's summer already. It's hot. Lola na, shape. Also, this one is poodle. Same kind. Oh, si Lolang poodle. But it's a toy poodle. She's a toy poodle. Oh, she want to play. Oh, very friendly. Bye-bye. Okay, let's go na. Bye-bye. Okay na, bye-bye na kasi Sisi. Sisi. Ang Sisi. Huwag sa akin. Sisi. Nabidyohan kita, ha? Stop, Landron. Malabas ko. Iuwi ko na. Oh, sulo. Oh. Duty ko. Duty ka, oh. Wala pa Okay. Wala pa sila? Ako amo ko pa. Oh. So wala ko amo, di ko mo pa. Uy. Si Dandanan doon pa, ilalabas pa mamaya. Di ano man God, if ilabas ko si Dandan and then ito, nakakita, magwawala to eh. Gusto rin si mama. Oo, hindi ko kaya pag dalawa. Oo, laki na siya. Tsaka si Dandan pa naman, bigla pa naman tumatakbo yan. Kakainin niya ang sasakyan. Oo. Okay, go na, dali. Let's go, dali, come on. Ayun ang mga doggies, oh. Mga doggy friend. Hello to your friend. Dali, let's go. Cross down si Anola, dali. Andito ang boyfriend mo la. Andito ang boyfriend mo la. Dali, let's go. Go, dali. Dali. Si Lola yan. Lalapit si Lola kasi nandyan si Buddy. Ako lang ang lalapit. Aba, gusto din siya ni Buddy kasi malaki. Ayaw niya kay Lola kasi maliit. Pero si Lola gusto niya si Buddy. Ayan, mga doggies. Yes, and then. Ayan ang mga doggies. Stop, Buddy. Wow, tapang-tapang ng Buddy na to. Tapang-tapang. Andito si Lola, oh, nag-looking to you, oh. Looking to you si Lola, hindi makalapit. Hindi makalapit ang Lola, oh. Tinitingnan niya si Buddy, oh. Pero pag... Oh, ayan na. Lalapit na Lola. Uy, ayan. Sino sa... Ako lang daw. Puso, ayan na. Ako lang. Nabuhay na naman ang dugo ni Lola. Nabuhay ang dugo ni Lola. Pinansin siya ni Buddy. Uy! Pinansin siya yun. Iba talaga action ni Lola pag si Buddy yung nagpansin sa kanya. Oh, grabe. Oh. Wala na. Digman na. Wala nang ikrat mo. Bye. Okay.